Pamiarsa, ring bulan kapertama warsa 2025 ring rahina Soma Wage Wuku Dukut, tanggal 27 Januari, umat Hindu ngamargiang upacara Siwa Ratri. Siwa Ratri kasengguh pinaka rahina sane kasuciang olih samian umat Hindu antuk ngaturang bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sajeroning prabawan Ida pinaka Sang Hyang Siwa, taler pinaka malam renungan suci miwah galah mulat sarira antuk ngamargiang tribrata, luire jagra, upawasa, miwah monobrata. Rahina suci Siwa Ratri rauh nyabran warsa apisan manut pawilangan kalender Isaka nyepet ring purwaning tilem utawi panglong kaping 14, sasih kapitu utawi rahina sadurung tilem kapitu. Siwa Ratri kajantenang madue semerti sane mautama majeng umat Hindu, santukan ring rahina puniki Hyang Siwa sedekan mayoga mawinan kajantenang pinaka rahina becik majeng umat pinaka galah mulat sarira, taler antuk ngamargiang renungan, ngelingang sakatah parilaksana kaon sane naan kamargiang, mawinan prasida dados jadma sane mawiguna tur sayan becik kapungkur wekas. Rahina suci Siwa Ratri mapaiketan pisan ring satua Ilubdaka sane karipta olih Emputan Agung. Manut sulinggih Ida Resi Agung Bagawan Dharma Putra Adnyana, Siwa Ratri utawi sane kasengguh wengi Betara Siwa, wantah rahina becik ngamargiang mulat sarira, ngelingang samian parilaksana kaon sane naan kamargiang, taler pinaka galah ngeret indria antuk ngamargiang tribrata, luire sane kapertama kasengguh jagra sane maartos eling, sane kategesin umat mangda setata eling ring raga. Kaping kalih kasengguh upawasa, sane mateges ngeret indria miwah sane kaping tiga kasengguh monabrata sane mateges mangda umat mabebaosan sane becik tur wicaksana. Brata puniki kamargiang ring purwaning tilem kapitu, wengi pinih dedet sajeroning warsa manut kalender Bali. Wengine puniki ngajahin umat ring genah sane dedet kantun wenten selah manggihin sinar malarapan widya utawi pangetahuan suci sane kapolihang saking Batara Siwa. Wengine puniki ngajahin umat ring genah sane dedet kantun wenten selah manggihin sunar malarapan widya utawi pangetahuan suci sane kapolihang saking Batara Siwa. Berkaitan dengan Siwaratri yang ngetren sekarang itu adalah peleburan dosa, penebusan dosa ya, dengan tribrata, yaitu bergadang, upawasa, monobrata. Tapi kadang-kadang itu dilupakan oleh umat, tapi semaraknya apa, ke pura-pura melaksanakan begadang, ya, begadang. Tapi kadang-kadang, mohon maaf, ini begadangnya tidak dalam konteks berkaitan dengan memuja Tuhan, tapi berkaitan dengan mencekik, kan begitu ya, pamilu milu buung, teng-teng. Tapi makna sebenarnya itu adalah malam Siwa. Malam Siwa, siapapun yang memuja pada saat Siwaratri akan mendapatkan berkah, dosanya diampuni. Kan begitu, seperti itu. Seperti Lubdaka. Nah, itulah makanya Siwaratri ini menjadi ngetren untuk penebusan dosa. Apakah cuma sekali itu kita harus melakukan penebusan dosa? Ya, kembali seperti tadi itu. Yang, apa, kita lakukan itu adalah kembali kepada pelaksanaan hidup ini, perilaku ini yang penting ya. Jadi itu biar Siwaratri itu yang dikarang oleh Empu Tanakung itu adalah memang luar biasa. Apa gunanya nih kita begadang terus kalau perilaku kita nanti tidak baik? Nah, artinya siapa itu, Lubdaka itu sebenarnya presentasi kehidupan kita setiap hari itu. Kita itu seperti Lubdaka, kita lahir dari, dia kan berburu tanpa, berburu dengan tangan kosong, balik dengan tangan kosong. Kita juga lahir dari dalam rahim tangan kosong, nanti kembali juga tangan kosong. Nah, di sinilah proses pendakian spiritual, pendakian spiritual dengan ajaran apa, Empu Tanakung yang memberat seperti itu. Jadi dia bergadang pada Panglong 14. Ring wengine puniki taler kaaptiang majeng umat pamekasnyane majeng para yowana mangda ngamargiang Siwaratri ring asiki genah wiadin pura antuk nyarengin Darma Tula utawi mirengang Darma Wacana. Boya ngamargiang pamuspan ka makatah genah. Satios prasida ngawetuang pancabaya, umat taler pacang meweh ngulengang pikayunan. Sukma Bali TV.